Wenn die neuen Beiträge oder Abstimmungen nicht gesprochen werden, dann muss ich das Spital schliessen. Na, quai nun es uschea. Quai es exagerò, quai es üna politica da fer temma. Das ist keine Angstmacherei, sondern das sind einfach Fakten. Che es ün po scu la Titanic, che resta fin cha so scu cha's vo inavant. Quist bod ün s-chandel chi chi in üna regiun scu l'Engiadina chan raps pertuot, dann es bun da mantegnair ün ospidel. Quist es ün s-chandel. Questo è un miracolo ciò che va bene, questo è un miracolo. Els ein daventai amitgs el spital a Sameden. Marco e Reto han problems culs nerunchels e ston schar schubregiar il saun treis gadas ad jamna. Ir dir ün pa bler sport. Da sun sta bod tuotta dumengia davant la televisiun. Ah, tü es ün spezialist per la televisiun, eh? Ma sport guarda halt, oh. Reto Mösle vegn dall'Engiadina Bassa cul tren e cul bus a Sameden. En tut treis uras viadi. El fa quitaus pel futur dal spital. Per noi es üna gronda importanza, schi vess da dir aint füssa puchau. Ma per mai la la soluziun füss davos. Quai es massa dalönch. Quai era viadi da Scuol davent. Ma quai sarà passa duas uras, forsa dus e mez. Ün viadi. Quando sa scha'l corp tegna oura bod. E per el füssa pü co facil amo pü mal, oh. Ir a Cuoira, che füss per mai gnanca domanda e stuess dir, alura smetti. Dessi in'alternativa per vus? L'alternativa per mai? La mort. La mort. Se smet, schi saja plü o main chi va per mais ed es a fin. Al spital a Sameden cumbatta pel surviver. Ei vala d'evitar il concuors. Il giurist Jürg Kirschweiler sto controllar las finanzas. El ei vegnius engaschaus dalla dertgira che ha concediu in aschinumnau moratori alla fundaziun dil spital. Ascheia ha ella dapli temps d'anflar ina sligiaziun. Mintga quen e mintga offerta setschenta sin siu pult. La miseria finanziala seigi gronda. Also ich habe eine Situation getroffen, wo, wo schwierig ist. Der Patient ist sehr krank, weil er keine Finanzierung mehr hat ab dem April. Ei fa prescha. Al squetsch da stuer anflar enteifer paucs meins ina nova sligiaziun pel spital ei enorms. Selina Nicolai ei nervusa. Ella chamuna la fundaziun che sto far in plan co spindrar il spital. Oz è la seduta decisiva del cussegl da fundaziun cun las 11 presidentas e presidents communals dalla regiun. Bun di insembel, guten Morgen miteinander. Heute geht es um eine Entscheidung, wenn wir ab dem 1. April ein Spital ja oder nein. Wird die Vorlage abgelehnt, wird das Spital geschlossen. Ei drova in plan che perschuada la populaziun. Lezza decida proximamain davart il futur dal spital, las duas casas da attempai alla Spitex. Wenn die neuen Beiträge oder Abstimmungen nicht gesprochen werden am 4.2. oder am 8.3., dann muss ich das Spital schliessen. Per 1.4. Es würde dann einen Aufnahmestopp geben für die Patientenaufnahme und die noch im Spital liegenden stationären Personen müssen wir, sobald das möglich ist, in ein anderes Spital verlegen. Wir müssen auch allen Mitarbeitern die Kündigung per 31.03. geben und sie freistellen per 1.4. Das wäre das Ende vom Spital Oberengadin. Haben Sie Fragen an mich? Ja. Ja, ich habe eine Frage. Wie hoch oder wie viel fehlt denn, um den Betrieb jetzt, sagen wir, einen Monat noch weiterlaufen zu lassen? Viel. Ja, was heißt viel? Ein paar Millionen. Können Sie Ihnen genau ausrechnen. Nur muss ich Ihnen sagen, ich muss das Geld voraus haben. Jetzt in der Kasse langt es nicht aktuell. Man verlangt Zahlen und kriegt sie nicht. La critica del president da S-chanf irritescha als collegas. Geschätzte Kolleginnen und Kollegen, ich glaube, ich weiß nicht, ob es angekommen ist, was der Herr gerade erzählt hat. Also offenbar nicht. Ich würde wirklich beliebt machen, dass wir uns aufs Grosse würden, stürzen, anstatt irgendwelche Fragen zu stellen, die nicht mehr viel zur Sache tun. Ich würde dem gerne hinzufügen, dass vielleicht in der Vergangenheit zweifelsohne nicht alles ideal gelaufen ist. Nur die Vergangenheit ändern wir nicht mehr. Und wir haben jetzt die allerletzte Möglichkeit, um den Betrieb zu retten. Malgrad che las opziuns ein gia vegnidas discutadas pliras ga en quei gremi, datti oz, in meins avon la votaziun, discussiuns da principi. Wenn wir so das machen, mit den ungenauen Leistungsvereinbarungen und alles, das gibt nur ein Preisschild, die warten drauf und kleben Preise drauf, fertig. Nein, aber wenn du das... Ich habe eine zentrale Frage. Also ich verstehe das Vorgehen nicht. Man hat jetzt wirklich Zeit gehabt und irgendwann ist er dann fertig, weil das Spital steht jetzt auf der Kippe. Was mir ein bisschen Angst macht, ist, dass die Vorlage scheitert, weil es zu viel ist. Zu viel und schnell. Wir kommen ja kaum mehr raus. Wie sollen die Leute da noch rauskommen? Ich gehe mit dir einig, Ruedi, das ist schwierig. Und ja, es ist jetzt wirklich an uns auch, dass wir der Bevölkerung an diesen Gemeindeversammlungen das so überbringen. Ich weiss nicht, ob Sie da noch Zeit investieren wollen, um jetzt noch einen Haufen Sachen zu korrigieren oder zu anpassen. Weil ich brauche ein Angebot. Wenn ich kein Angebot habe oder mir eines Portemonnaie auftut, zum Weiterführen, dann ist geschlossen. Einfach, dass ich es Ihnen einmal gesagt habe, ich mache das nicht aus Spass. Ich bin verpflichtet, um das so zu machen. Denter Nadal da niev al spital aschi bia cass d'urgenza sco schglioc mai. Ina sfida è pel team della tgira culla menadra Denise Höbenreich. Eins, zwei, drei. La pazienta ei ruclada duront ina spassegiada. Wie ist es denn im Moment mit den Schmerzen, Frau Scherer? Brauchen Sie noch mal ein Schmerzmittel? Ja, ganz nicht doch. Ist auch gut. Al proxim cass spetga gia. Okay, Sturz beim Skifahren. Ja. Daumen links. Wie ist denn die Situation im Moment? Äußerst anspruchsvoll. Es sind viele Patienten im Wartezimmer und auf dem Notfall. Genau, müssen wir gut koordinieren, um den Überblick zu behalten. La staziun d'urgenza ei gronda e top moderna. Ella ei vegnida construida da niev al 2022. An der Stelle ist der Oberschenkelknochen gebrochen. La pazienta ha udiu ellas novitads, che mondi buc bein cul spital a Sameden. Also, wir sind entsetzt gewesen und auch, also ich finde es auch traurig, wenn so ein Spital in so einem Skigebiet zugeht und auch für die Leute, die da wohnen. Koja 11 geht auf Station, Koja 10 lässt sie heim. Nee, das können wir schon in der Koje 11 anfangen. Wir haben irgendwie 10 Leute im Wartezimmer und die Ambulanz kommt auch noch. Ich helfe euch schnell. Ja, genau. La gronda part dals pazients èn turists. Denter Nadal e Daniev ha l'Engiadin'Aulta buc mo 8000 habitontas e habitonts, mobein varga 100 000. Wahrscheinlich werden Sie ein bisschen müde. Ah, das ist gut. Und wir sind ganz leise. Eigentlich will ich nur Genau. schlafen und nicht Und Sie dürfen sich versuchen, ein bisschen zu entspannen. Die passen gut auf Sie auf, ne? Bitte. Die sind die ganze Zeit da. Okay. Das Problem ist die Saisonalität. Und es macht einfach am 26. Dezember Peng und dann ist einfach voll. Und dann 3, 4 Wochen später nimmt es das schon wieder ab. Und dann gibt es halt wirklich lange Phasen, eben im Frühling, jetzt im Sommer gibt es noch so ein bisschen einen Peak dann im August, aber einfach eine sehr lange Zeit, wo halt das Gebäude wirklich praktisch leer ist. Also wir haben eine grosse Infrastruktur, wir haben drei Operationssäle, die halt in einem grossen Teil des Jahres halt dann nicht gleich beansprucht werden. Tgei vul quei dir? Ei il spital vegnius concepius memia gronds? Rispostas dat in sguard el passau. La historia entscheiva el 2008. Lu fundeschan las vischnauncas dall'Engiadin'Aulta ina fundaziun pel spital alla casa da attempai, la SGO. Els plans per gl'avegnir dil spital ein gronds. Christian Brandschen, igl anteriur president, seregorda. Al böt era natüralmaing quella da da metter di l'infrastructura per l'avegnir. Nus eran natüralmaing là fich precaut er in quel sen, cha so natüralmaing eir verificho l'investiziun, also chi s'ho discutò diversas votas, chi s'ho redimensionò il proget e finalmaing as ho pudü dir schi, nus essans in buna via e chi's po dir l'üsch verda. La fundaziun investescha 31 milliuns francs. Ina nova entrada, ina nova cafeteria, allas combras vegnan renovadas per esser carmalà pazients lucrativs cun segirada privata. Amiez la pandemia da corona, l'avertura dalla nova staziun d'urgenza alla radiologia. La nova infrastructura ei aschinumnau masterplan cuosta. Naven dal 2020 s'augmentan ils deivets onn per onn sin varga 40 milliuns. Oz es cler, quel plan da master, quel nun ho purto dapü guadagn, anzi el ho pisserò per pü ots debits. Ho la SGO fat calculaziuns sbagliedas cun quel plan da master? Na, che non crai, perche cha quellas quellas investiziuns, quellas calculaziuns, quellas dajan approvos, quellas dajan approvos eir da spezialists, eir da las bancas e chi so cun buna conscienza pudair dir sia temp schi, nus pudains fer quella investiziun. Che chi nun es turno invece il plan da massa, da natüralmaing als cas, invece da aumenter sumias inavos e natüralmaing eir las contribuziuns chi non sun rivos scu cha d'eira aspettedas. La fin 2022 realiseschan els responsabels che la situaziun finanziala vegn adina pli precara. Las vischnauncas ston contribuir milliuns. Retrospectiv vezza el lura decisiuns sbagliedas infra la SGO. Na, eu nu eu nu eu nu pudess suttascriver che co. Els problems structurels, che co es ün fenomen cha vains in tuot la Svizra e l'ospidel nu fa ingüna excepziun. L'ospidel da Sameder es precis enter l'istessa barcha e quels problems han da gnir sciolt. Il cussegl da fundaziun reagescha e propona da collaborar cul Spital cantunal Grischun. Ei vegn votau la primavera 2021. Il project fa naufragi. In ulteriur project va il november dall'aua giu. A quai sche gie che varga la mesadad del pievel di puspei gie. Al problem ei vess trovau in gie da tut las 11 vischnauncas. Ina situaziun desastrusa. Cu sto'l el persunelmaing del tema elavuraziun del passò? Drova quei üna? Schi, sainz'oter, quist documentò tuot e che nun es da zupper überhaupt inguotta. E craj che il dret nu's po pier la populaziun, perche cha finalmaing nu vo que be pels raps, chi vo eir per la fiduzia in quista val e e craj cha là füss que güst scha's fess uschè üna lavur. L'elaboraziun del passau sto spitgar. Pel mument quinta il futur. Selina Nicolai discutescha dapi quatter uras cul cussegl da fundaziun davart il niev plan pel spital. Wer möchte so beibehalten wie jetzt? Tuts sustegnan al plan, auter che il president da S-chanf. Wer ist für den Antrag S-chanf? Danke. Al niev plan prevesa al suandont. Liquidar la fundaziun SGO ha fundà ina nova instituziun, la Sanadura, che s'occupescha cul spital, la Spitex allas casas d'attempai. La Sanadura vegn fundada scha siat dad 11 vischnauncas d'ING culla maioritad dalla populaziun. La midada la pli impurtonta ei drova negina unanimitad pli. La nova organisaziun custa 2,1 milliuns capital da partenza, 8,1 per in emprest, ad 8,2 milliuns per segirar il menaschi dal spital, la Spitex allas casas da attempai tochen la fin da onn. Fa totalmein 9,1 milliuns. Wie gut ist jetzt die Lösung? Ich hoffe, es ist die beste von allen möglichen schlechten Lösungen. Aber äh, also es ist die einzige, die jetzt noch überhaupt funktioniert. Und wenn wir da einen Eiertanz machen in unserem lustigen Kaffeeklüppli, ich kann es nicht anders sagen teilweise, dann ist das irgendwann mal verheerend und das hoffe ich, dass jetzt das der Hinterste und Letzte gemerkt hat. E da mia vis ora essen sülla giüsta via e speresch cha tuots cumüns tiran illa listessa sua e nus rivains alla fin dels quints ad ün böt. Ich penso per l'Engiadin'Ota, er per Samedin, er persunelmaing sun mi fich cuntaint cun quista soluziun. Paucs dis pli tard ei il messadi cul niev plan pel spital promts. Pel mument es Chamf la suletta vischnaunca che cusseglia a sia populaziun da dir na. Al plü gramaing es al construct es bgerum memma cumplichà cun sanadura, cun SGO chi van aint, cun contrats e via di no. Üna roba cha quai es ün miracul scha quai va bain, quai es ün miracul. Eu sun persvasa cha que nun es memma cumplicho. Nus vains uossa üna fich buna soluziun. Nus druvains ün gremi strategic, que es quist Gesundheitsrat, e lura druvains aber eir ün gremi operativ cun aint tuot ils profis e que es lura il cussagl administrativ e tres que sun mi persvasa cha que funcziuna bain e chi rivains eir dad agir flexibel. In che persequitescha al cumbat pel provediment da sanadad ei Duri Campell. Igl anteriur cusseglier nazional dalla partida Il Center critichescha la moda maniera co las persunas responsablas han lantschau al niev project. Quasi una politica da fer temma. La politica es co per muosser sü che chi's po e que nu as riva in trais eivnas. Ner als presidents nu rivan infra duos mais e mez da metter insembel qualchosa chi ho üna strategia sur tschinch ans e lura as po discuter insembel. Ma na üna politica da metter co al curté. E che chi fo eir gnir nar a me es, che voul que dir serrer la porta da l'ospidel? La ledscha disch cler e net cha'ls cumüns han il dovair da guarder cha la roba da sandet funcziuna inavant. Also nu voul que dir cha in Engiadin'Ota nu vegns pü ünguotta. I vo precis listess inavant, i sarò üna dumanda finanziela, ma els cumüns han già uossa duora raps chi nu d'eiran adüna davent dal pövel, i so simplamaing pigliò sü da la banca, ma Eu nu d'he co ingüna temma cha l'ospidel als 31 da marz storscha la clev e nus stens davent vart. Na, quai nun es uschea. Quella es ün'illusiun. Nus essans aint il moratori e que es fact cha la fin da marz vem ora las finanzas. Ne ils cumüns e ne il chantun hem üna basa giuridica per uossa der aunch üna vota raps. Sainza quista cunvegna da prestaziun Al factur temp d'eira la pü granda sfida cha nus vains gia, nus ans vessans eir giavüschò dapü temp, ma uossa es que uschè e müder nu pudains pü ünguotta. Luvrar ella staziun d'urgenza dal spital a Sameden denter Nadal e Daniev seigi stregn. Die Schicht ist eigentlich vorbei, aber ich denke, das dauert noch ein bisschen, bis die Schicht wirklich zu Ende ist. Ja, prima. Ancora? Ancora Alessio? Va bene Alessio? Er drückt ganz feste dagegen, das ist das Problem. Ah. Ja. Locker lassen, ganz locker. Al buob de treis onns ha rut la stscheina duront ir cun scarsola. Sollte eigentlich jetzt mit dem Gips nicht mehr so schmerzhaft sein, was ruhiggestellt ist, ja. Alessio e ses geniturs ein vegni avon quater uras silla staziun d'urgenza. Jetzt ist da ein Arzt reingekommen, rausgekommen, wieder eine Frau reingekommen, rausgekommen. Und jetzt nach 4 Stunden sind wir fertig mit einem Gips am Bein. Ja. Al di da lavur va suenter dudisch uras a fin. Ich habe die letzten Jahre, also 15 Jahre ungefähr, die ich jetzt auf dem Notfall tätig bin, viel investiert, wie mein Team auch, mit Herzblut, dass wir das heute so anbieten können, wie es da steht. Insofern ist die Vorstellung vom Verlust enorm. Ja, und ein Gedanke, den ich eigentlich nur schwer zulassen kann. Tot stoi spert. Als 25 de janer, mo duas jamnas avon la votaziun, ei la suletta sera d'informaziun. Selina Nicolai fa clar, la nova sanadura vul buc manar sezza al spital, mobein encuretg in niev partenari. Sulettamein al spital cantunal seigi staus prompts da collaborar. Il directur dil spital cantunal presenta il niev plan pel spital a Sameden. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, vielen Dank für die Einladung. Es freut uns, dass wir hier unsere Ideen vorstellen können. Egl avegnir duei il spital cantunal cun sedia a Cuera dal reminent ina fundaziun privata esser responsabels pel spital a Sameden. Vitier s'auda gia oz la Klinik Gut a San Murezi, mo paucs kilometers sper Sameden. Für uns ergibt sich so die Chance, eigentlich nochmal Synergien zu nutzen. Man wird aber schon im Einzelfall äh, wird man dann vielleicht ein bisschen anders müssen disponieren als Patient. Also vielleicht werden Behandlungen an der Klinik gut durchgeführt. Vielleicht muss man auch für geplante Behandlungen, die ein bisschen komplexer sind, auch eher mal auf Chur oder an einen anderen Standort, wo man dort oben nicht mehr wird anbieten. Die, die wirklich in einer regelmäßigen Behandlung sind, die werden wahrscheinlich am wenigsten merken, weil man das auch weiterhin anbieten will. Das sind auch ambulante Angebote, zum Beispiel Dialyse oder die Onkologie. Das sind Leute, die über viele Jahre, die werden wahrscheinlich gar nicht viel merken. Dapli tractaments ambulants, dameins operaziuns cumplexas. Aschia drovi ei pli paucs letgs stazionars. Enstagl da tschunconta è la stagiun aulta datti niev aunc 36. Serrada vegn l'alzada per pazients privats aviarta avon tschun onns. Quei ha consequenzas pel personal. Oz porscha il spital 301 plazzas cumpleinas, egl avegnir mo pli 180. La damonda ei, col managi duei funzionar ella stagiun aulta. Man hat immer Optionen, wie man gerade mit dem Unfall umgeht im Winter. Das, was man vor Ort sofort machen muss, was zeitkritisch ist, das muss man sofort machen. Aber es gibt natürlich auch viel äh, im, im Bereich von der Unfälle viele Sachen, wo man auch sagen kann, ja gut, jetzt tut man halt jemanden auf Chur verlegen oder man tut sogar jemanden heimverlegen auf Zürich. Auch das geht. Es muss nicht alles unmittelbar sofort gemacht werden. All'Universitad da Son Gagl perscrutescha Alexander Geisler davart la damonda, nua che drova tgei spital. Al project dell'Engiadina perschuada el. Also ich sehe das Projekt als Riesenchance für die gesamte Region, weil nämlich die drei wichtigen Spitäler Gut, Oberengadin und das Kantonsspital zusammenspannen und ähm, genau planen, welche Leistung an welchem Standort eigentlich sinnvoll ist, vor dem Hintergrund der wirtschaftlichen Tragfähigkeit, vor dem Hintergrund der Qualität der Leistungserbringung und vor dem Hintergrund der Erreichbarkeit für die Bevölkerung. Pertuccai al pli fetg dal niev plan pel spital ein las collaboraturs e las collaboraturas. Probablamein piardan ver tschunconta persunas la plazza. Tgi ei cheu aunc buc clar. Bun. Es ist der Trereintelfleet e Bütterare. Co va quai actualmaing ad ella in quista situaziun dad hoz? Nausche bain scu tuots, que es qualchosa chi es preschaint di e not, chi es adüna co e chi nu's po chatter soluziuns suletta, also que es auch be da spetter. Jo que ho els pissers chi risguardan a me scu persuna, scu qualchün chi lavura co, qualchün chi ho temma da perder quista lavur chi ha fat gugent e zieva ün po la temma per per l'Engiadina, per la glieud chi sto qua, per la glieud chi es fidela, chi vegn tar nus halt uschè scu cha que vo inavant per quista glieud. Paucas jamnas suenter nossa viseta survegn ella la visada, suenter varga vegn onns. Ina procedura da consultaziun ei aunc pendenta. Anavos alla sera d'informaziun per la populaziun. Suenter che las persunas responsablas han presentau il project, astga il publicum s'exprimer. Leute, die früher in dem Chaos dabei sind, wo das nicht gesehen haben, das hat man schon vor Jahren gesehen und nicht erst jetzt müssen pressieren. Ich glaube, die dürften nicht mehr part of the game von der Zukunft sein. Das ist meine Meinung. In den ersten zwei Abstimmungen sind wir kritisch gewesen oder ablehnend. Ich muss aber sagen, dass das, was jetzt ausgearbeitet worden ist, das überzeugt. Meine Damen und Herren, ich werde heute einer von der wenigen sein, der die ganze Sache ein bisschen in Frage stellt. Els meinis ein fatgs, vus criticas ein strusch d'anflar. Ma insomma, c'è della vista che cha tuots dessan dir schi, sche es nossa sandet in Engiadina morta. Ich bin sehr zuversichtlich, dass wir mit dieser Lösung, die heute vorgestellt wurde, sehr eine gute Lösung haben, die beste, die uns wahrscheinlich geboten werden im Moment. E speress che tanto ser propi bun liet chi lavura in event e che er in quist gremium si chattains einfach liet chi'd es propi competenta, perche crai là es propi capito bgers sbagls ens chi's vess halt gia da fer forse ün po pü dür e dir to che co nu vo. Dapi bunamain quatter uras ein Reto a Marco e la dialisa. Al futur dal spital fatschenta. Ed è schon ün pa malsür, e fa schon ün pa pissers, perche tü nu sast co chi va inavant, preti.